Kok tisalo Khowai Congress Bhavan o khlaijakha phai tongnai panchayat ni chongbar no twi State Congress ni ojama rok bai kaisa kokcha panda manjakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Kok tisalo Khowai hangkor berai nainani thangkha Ashish Kumar Saha, aro no Lok Sabha chongbar ni dal bidal koklam tei phainai panchayat ni chongbar ni rwgwi dal bidal samung tei voters rokni mari lekha mano khobwi dal bidal samung bwtang no twi no Khowai Congress Bhavan o Asrambari Block Congress, Khowai Block Congress, Ramchandra Ghat, Teliamura, Kalyanpur ni block naikolnai rokno tei khlaijakha kaisa kokcha panda. Aboni yagulo khlaijakha Congress Bhavan ni conference hall nogo tei kaisa kokthum panda. A kokthum panda o kok sanani thangwi haste Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha sakha, hasteni kaidokji block amchai Lok Sabha chongbar no twi koklam rok saklaijakha hwnwi tei haste Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha no twi tei kubuni kok rokbo sai khwna rwkha. এই রাজ্যে কার কাছে যাবে মানুষ? তাদের অধিকার হারিয়ে, তাদের এই রাজ্যের উন্নয়ন বিমুখতা এই রাজ্যবাসীকে ভাবিয়ে তুলছে। তাই আমি মনে করি যে বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্প নিয়ে সরকারকে আরও গুরুত্ব সহকারে ভাবনা চিন্তা করতে হবে। আমাদের রাজ্যের শিক্ষা ব্যবস্থা আগে অনেক ভালো ছিল। এই পরিস্থিতিটা আজকে এমন জায়গায় নিয়ে দাঁড় করিয়েছে যে এন্টায়ার সিস্টেমটাকেই পর্যালোচনা করে দেখা দরকার। কারোর অর্থনৈতিক উন্নতির কথা ভেবে কাউকে এই প্রকল্পের বিনিময়ে স্বাবলম্বী করার জন্য যদি প্রকল্প একটার পর একটা শিক্ষা দপ্তরে চালু করে শিক্ষা দপ্তরটাকে লাটে উঠিয়ে তুলে দেন, তাহলে সেটা হলো এই বর্তমান বিজেপি সরকার। A salni pandao haste Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha no karwibo manjakha Khowai hangkorni Congress ni achukphang Pradyut Bhattacharjee, Congress party leader Sabdakar Jamatia no khobwi tei kubun ojama rok. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.